Barang apapun dan dimanapun, GT-REC jagonya. Kali ini, tim GT-REC dipercaya untuk menjadi solusi penyimpanan penyedia alat welding terlengkap PT Trimanunggal Sejahtera. You were the shadow to my light. Did you feel us? Saya Happy dari PT Trimanunggal Sejahtera. Saya berjabat sebagai staf GA. Afraid of Untuk PT Trimanunggal Sejahtera sendiri, kita bergerak di bidang hardware, spesialis distributor untuk alat-alat welding, safety, dan tools, dan sebagainya. Untuk permasalahannya sih kita banyak banget barang-barang besar dan banyak barang-barang kecil juga yang pasti. Jadi agak sulit kalau tidak menggunakan rak. Makanya untuk membedakan setiap jenisnya kita butuh rak. were you only imaginary? Where are you now? At Venice, under the sea, under the sea. Untuk dari GT Rak ini saya sangat suka sih ya, pemasangannya cepat, terus juga dari bahannya cukup sangat bagus. I'm faded. Karena menurut saya menarik dan sepertinya cukup amanah. Sebelumnya kami pernah pengalaman di tempat lain itu cukup buruk dan saya mengalami sendiri, sekarang hasilnya bagus. Bagaimana ya pendapat PT Trimanunggal Sejahtera tentang pelayanan dari GT-REC? Sangat cepat dan tepat karena dari jadwal sesuai dan pemasangan sangat cepat. Buat kamu yang juga punya kebutuhan penyimpanan kayak PT Trimanunggal Sejahtera ini, langsung aja konsultasikan kebutuhanmu ke GT-REC. Sukses terus dan yang pasti kualitas terjamin.